Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь фермаос туала технологиосты кутыса лэсьтӥськозы. Туннэ сыӵе огъетэз возьматӥзы Сарапул ёросысь Юрино гуртын. Отысь кунянъёсты робот чакласа возёз. Удмуртиын азьланьтӥське Россиысь кунпуш ужъёсъя министерствоен ялэм «Калык участковой» конкурс. Шаркан ёросын кык участковойёс вожвылъяськонэ пырисько. Удмуртиын студентъёслэсь тодосъя огазеяськонзэс усьтыны чакламын. Отчы пыриськыны быгатозы вань вузъёс. Со сярысь ивортэмын студентъёслэн тодослы сӥзем фестивалязы. Удмуртиысь фермаос туала технологиосты кутыса лэсьтӥськозы. Туннэ сыӵе огъетэз возьматӥзы Сарапул ёросысь Юрино гуртын. Отысь кунянъёсты табере робот чакласа возёз. Кельшиз-а та проект элькун кивалтӥсьёслы, адӟиз Роман Вагинов. Юрино гуртысь ферма 2008-тӥ арын пуктэмын вал, но соку вордӥськись кунянъёслы инты чаклатэк кельтӥзы. Соос ферма юртын ик улӥзы, шуо ужасьёс. Но туннэ суред воштӥське. Кунянъёс табере нимысьтыз юртын улозы, нош чаклалоз соосты робот. Со ик пудолы йӧл дасялоз, эмъюм сётъялоз. Озьы соос ӝоггес будозы, шуо ӧнерчиос. Ну и второе, Александр Васильевич, вот этой технологией мы на 4 месяца получаем раньше корову. То есть 4 месяца корова доит нам дополнительное молоко. Во как. Ар пумозь шаерамы 44 выль ферма ужаны кутскоз. Лэсьтӥськонэ гуртоос уно миллион манет кисьтӥзы. Табере соос куд но тросгес юрттэт висъялоз шуыса вито. «Миллион тонна йӧл» программа юрттэт одно ик йылтэмын луоз, оскытӥз тӧро. То, что сегодня делается, я действительно тронут. Вот таких бы ферм побольше. И в таких условиях, чтобы работали доярки наши. Мы двигаемся вперёд. Но вот сейчас мы вопрос поднимаем и будем говорить, и на сессии будем дополнительно селу, с учётом того, что миллион тонн молока, 200 миллионов рублей мы будем дополнительно выделять нашему агропромышленному комплексу. Но фермаос гинэ выльдоно-лэсьтоно ӧвӧл, туннэ гуртлы туж кулэ выль школаос но, пусйиз тӧро. Юрино гуртысь дышетсконни ог 40 ар талэсь азьвыл лэсьтэмын вал. Ӧвӧл татын асьсэ столовойзы. Сиськыны пиналъёс сюрес вамен колхоз юртэ ветло. Сюрес вамен потыны. Вамен потыны шугетгес луэ нылпиослы, кышкыт, вань машинаос ветло, трос ветло. И выжез усьтӥзы ке? Выжез ке усьтӥзы, эшшо но трос луозы. И куриськоды тӥни татчы? Татчы пуктыны столовоез. Школа борды ватсаса выль корпус ӝутыны коньдон висъялом, шуиз тӧро. Палэнэ уз кыле Сигаево гуртысь пиналъёс но. Туннэ отын 700 пала нылпиос дышетско. Соослы выль школа пуктыны чакламын. Нош Кикбаево гуртысь школа борды пристрой. Туннэ татын кык сменаен дышетсконо луо. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь ӝогем юрттэт сётонъя машинаосын парк узырмиз. Туннэ ёросъёслы 18 выль автомашинаос сётӥзы. Соосты элькунмылы кузьмаз «Сафмар» фонд. Выль УАЗъёслэсь усьтонъёссэс сётъяз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Таӵе машинаослы кулэяськон ёросъёсын бадӟым. Угось гуртъёсы сюресъёс котькытын вольыт ӧвӧл. Нош УАЗ автомобильёс отӥ ортчыны, кулэ интые дырыз дыръя вуыны быгатозы. Александр Соловьёв верамъя, ар пумозь Удмуртиысь эмтранспортэн парк ваньзэ-вылзэ 100 машинаослы выльдӥськоз. Нош вуоно арлы эшшо 85 скоройёс басьтыны чакламын на. Озьы Удмуртия Россия президентэн Владимир Путинэн пуктэм ужпумез быдэстоз, шуиз Александр Соловьёв. Удмуртия вылӥ технология эмъюрттэт сётонэз азинтонлы ватсаса 50 миллион манет коньдон висъялоз. Со сярысь Александр Соловьёв ивортӥз элькунысь диагностика центре вуылыкуз. Александр Соловьёв та центре ар талэсь азьвыл вуылӥз. Соку ик вылӥ технологиен эмъюрттэт сётонлы висъяськись коньдонэз йылэтыны ужпум пуктӥз. Туэ федерал но элькун бюджетъёсысь 65 миллион манет пала уксё висъямын. Со улсын шӧдскымон тросгес улосчиосмылы эмъюрттэт сётыны луиз. Туэ нырысетӥ паларе сюлэм висёнъёсын курадӟисьёслы гинэ 10 поллы тросгес операциос лэсьтэмын. Юрттэтэз эшшо но йылэтыны вылэм. Соин ик ар пумозь ватсаса 50 миллион манет коньдон висъяны тыршомы, шуиз элькун тӧро. Эмчиосын пумиськон дыръя оборудованиез выльдон сярысь но вераськон мынӥз. Туннэ Удмуртие Россиысь Пенси фондлэн кивалтӥсез Антон Дроздов вуылӥз. Со шаерамы ветлӥз Пенси фондлэн улосвыл ёзэтэзлы ужаменыз тодматскон вылысь. Россиысь Пенси фондлэн улосвыл ёзъёсыз одӥг кабъя ужало, но со вӧзы асьсэлэсь но ужан амалъёссэс ватсало на. Ӵапак соосын тодматскиз Антон Дроздов. Удмуртия та ласянь азинлыко ужа, кылсярысь, шаерысь Пенси фондысь ӧнерчиосын кылдытэм куд-ог программаосъя быдэс кунамы ужало ини. Туннэ ик Россиысь Пенси фондлэн кивалтӥсез Удмуртилэн тӧроеныз Александр Соловьёвен пумиськылӥз. Удмуртиын азьланьтӥське Россиысь кун пуш ужъёсъя министерствоен ялэм «Калык участковой» конкурслэн нырысетӥ люкетэз. Ёросъёсын улӥсьёс ӵошатсконэ пыриськись участковой понна куаразэс МВД-лэн интыосысь подразделениосызлэн сайтъёссы пыр сётыны кулэ. Шаркан ёросын тямыс уполномоченнойёс пӧлысь вожвылъяськонэ кыкез пыриське. Соосын тодматскиз Светлана Добрякова. Кун пуш ужъёсъя министерствоен ялэм «Калык участковой» Россия конкурсэ Шаркан ёросын кык участковойёс пырисько, соос тужгес но устоосыз. Кыкез тани пырисько ке, Бубин Сергей Васильевич и Анисимов Александр Владимирович. Соослэн, вот, кызьы шуод бен. Ну вот именно та кык сотрудникъёслэн участоказы 100 процентозь, марым, раскрываемость почти что. Ӵапак йыртэман йыружъёсты сэрттыны-пертчыны, калыкен вераськыны быгатэмзэс, катъёсты тодэмзэс эскерозы конкурсын. Сергей Бубин борды Ляльшур но Быги муниципал кылдытэтъёс юнматэмын, та удысын сизьым ар ужа. Туэ участоказ эрикрадэз тӥян 13 учыръёс пусъемын вал, ваньзэ соосты дыраз сэрттӥз-пертчиз. Тросэз йыружъёсты раскрывать тӥськомы. Ну, конечно, сое юртто милем. Тани не первый год ужасько участокам бере, адямиосты ваньзэс уг вера, что тодӥсько ини, но большинство тодӥсько ини, вот соос туж мыным юртто. Соин, то есть туннэ нуналлы сыӵе показаниос. Сергей Бубин нырысьсэ Россия конкурсэ пыриське ке, Александр Анисимовлэн вал ини вожвылъяськемез. Но жаляса верано луэ, гуртъёсын улӥсьёс интернетэн ляб герӟасько. Соин конкурсэ пыриськись участковойёс тырмыт куараос уг люкало. Вормо каръёсысь, ёросъёсысь участковойёс но азинлыко тыршо ке но. Александр Анисимов куинь муниципал кылдытэтэ пырись 20 гуртъёсты чакласа возе. Эскериськом судимойёсты, медам йыруж лэсьтэ шуыса. Тросэз учётын сыло, семейной дебоширъёс, условно осуждённыйёс, под надзором кудъёсыз. Ну и основной ужмы милям профилактика преступлений, правонарушений. Соин но ӵемысь руль сьӧрын ветлоно луэ, урамысь гинэ но тодмо муртъёсты чаклано. Тани тодмо адямиос, одӥгез соос пӧлысь милям учётын сылэ, условно осуждённый, вораськем понна вераськом соин, кызьы ма карем, ужа-а, уг-а. Ёросъёсын участковойёс пӧлысь устозэ быръён — со конкурслэн нырысетӥ люкетэз. Кыкетӥяз онлайн куара сётон пыр тодмо луозы элькунысь вормисьёс, нош куинетӥяз быръёзы ини быдэс Россиысь. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куара сётонлы дасяськем сяна, шаерысьтымы быръёнъёсъя комиссиос юн чаклало быръёнъёсъя катрадлыклэсь быдэсъяськемзэ. Эскеро, уг тӥяло-а сое депутатэ кандидатъёс но соослэн адямиоссы. Калыкен быръем ёзъёсы медаз шеде вожвылъяськонэз кырсь амалэн нуись муртъёс. Элькунысь Центризбирком ивортэмъя, быръён кампания чаклам радлыкъя мынэ. Катрадлыкез тӥян бадӟым учыръёс пусъемын ӧвӧл, огсыр ужало интыосын но. Кӧня мон тани ар ужасько ни, огпол но сыӵе заявлениос избирательёслэсь-а, кандидатъёслэсь-а, наблюдательёслэсь-а чик ӧй вал на. Милям сыӵе дырлы тани полицейскиос луозы ведь участокамы, ми соослы можем обратиться кариськыны или прокуратурае, территориальной комиссие можем жингыртыса вераны, соос уже валэктозы милемлы, кызьы дальше мар карыны. Али ваньмыз умой милям. Удмуртиын 14 процентаз улон юртъёсы но 35 процентаз дышетскон учреждениосы шуныт вуиз. Туннэ нуналлы ваньмыз ёросъёсын но каръёсын шуныт сётон мытэмын ни. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Рафис Касимов. Ижкарын 12 процентаз улон юртъёсы, школаосы но 30 процентаз нылпи садъёсы шуныт сётэмын ни. Туннэ карысь 75 процентаз котельнойёс ужало. Нырысь ик мерлыко учреждениосы шуныт вуттыны ужпум пуктэмын. Соин артэ улонниосы но шуныт сётон мынэ. УКС ивортэмъя, матысь кык арня ӵоже шоркарысь вань юртъёсы но учреждениосы шуныт вуыны кулэ. Студентъёслэсь тодосъя элькун огазеяськонзэс усьтыны чакламын Удмуртиын. Таӵе ӵектосэн потӥзы шаерысьтымы егитъёслэн кун парламентысьтызы ёзчиос. Огазеяськонэ пыриськыны быгатозы элькунысь вань вузъёс. Егитъёслы со сярысь сӥё-дано ивортӥзы Кун Кенешын студентъёслэн тодослы сӥзем элькун фестиваль радын. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Вывешиваем вот таким образом животное, то есть у него переднее колесико находится на земле, задние под углом 30 градусов. Шырлэн берпыдъёсыз гипогравитацие шедё, озьы со космосын астронавтъёс нергеяссэ шӧдэ. Таӵе экспериментъёс борды эм академиысь студентъёс космонавтъёслэсь тазалыксэс юнматон понна басьтӥськизы. Если вы когда-нибудь видели, как приезжают космонавты, то их не показывают, их вывозят, и они некоторое время двигаться не могут. То есть мышцы у них атрофируются, поскольку они там не ходят. И наше исследование направлено на то, чтобы попытаться побороться с атрофией, чтобы не было изменений, и космонавты либо могли летать дольше. Кун Кенешын егитъёс студент тодослы сӥзем фестивале люкаськылӥзы, возьматӥзы эскеронъёссэс. Соос пӧлын автомат пыӵалъёсты лэсьтон, биотехнологиосты азинтон, скалъёслэсь йӧлзэс будэтон амалъёсты утчан. Сельхозакадемиысь егитъёс картошка октӥсь комбайн лэсьтӥзы. Сое элькунамы сяна Башкириын, Пермь палан уже куто ни. Татын туж капчи технологиез. Картошка мынэ кык элеваторъёс вискытын гинэ, и ортче, чтоб картошкаез, шуом, отделить карыны, мар-а, музъем бордысь, ортче всего лишь 1 метр элеватор вылтӥ, а мукет машинаос ортче 10 метръёс. Нош Удмурт кун университетын археологи тодосэн ушъясько. Туэ гужем егитъёс Кияса ёросысь Выль Тигирмен палась вашкала шайёсын ужазы. Датировка памятника удревнилась, то есть если раньше говорили о том, что он действовал с 4 по 5 века, то сейчас это уже не позднее конца 3 века. Очень редкая такая находка, керамический сосуд, весь наполненный бронзовыми изделиями, то есть это, в принципе, не очень, ну, достаточно уникальная находка. Милям вань туж умой направление, и со «Умнике» пыриськыса пиналъёс вормисе пото ке, соослэн не стипендизы, а грантсы луэ 400 сюрс. Вылӥ дунъям егит тодосчиослы Кун Кенешлэсь данъетъёссэ сётъязы, но тодосчиос понна эшшо но бадӟым кузьым. Табере элькунамы студентъёслэн тодосъя огазеяськонзы кылдоз. Молодёжный парламент, кудӥз кылдытэмын татын Государственной Советын, соос потӥзы сыӵе инициативаен, чтобы именно объединить карыны вань пиналъёсты, кудъёсыз тыршо наука бордын. Аспирантъёсты, чтоб соос ещё кыӵе ке но мед чувствовать карозы, что государство заинтересовано соос бордысен, шуом. Тодосъя огазеяськонэ пыриськыны быгатозы элькунысьтымы вань вузъёс. Со егит тодосчиослы огазеяськыса ужъёссэс быдэстыны юрттоз. Оскон вань, азьланяз эскеронъёс радъян понна соос федерал грантъёс но басьтыны быгатозы. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Шунды» огазеяськонлэн 14-тӥез йылпумъян-быръён конференциез ортчиз. Ужрадэ люкаськылӥзы каръёсысь но ёросъёсысь огазеяськонлэн ёзчиосыз. Ужрад кык арлы одӥг пол ортчылэ. Конференцие люкаськылӥзы «Шунды» огазеяськонлэн ёросъёсысь, каръёсысь но бускель шаеръёсысь ёзчиосыз. Соос огазеяськонлэсь правленизэ но тӧрозэ быръизы. Табере удмурт егитъёслэн огазеяськонэнызы кивалтоз Удмурт кун университетын дышетскись Алина Чернова. Вань ини малпанъёс, мар бордынгес ужаны, кыӵе ӧръёсъягес проектъёс гожъяны, кылсярысь, туж кулэ ужась егитъёсты бордамы басьтыны, заводъёсын ужась яке мукет интыосын. Пусъёмы, та дырозь вить ар ӵоже «Шундылэн» тӧроез луыса тыршиз Ольга Тронина. Солэн кивалтэмез улсын огазеяськон трос выль проектъёс быдэстыны быгатӥз. Конференциын ӝутэм мукет ужпумъёс сярысь пыр-почгес вералом вуонояз адӟытонамы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.